Si, djadumingu, no den siman, djadumingu, eigenlijk a sosodé un alarma bai on, ku tin un kandela. Di biaha nos miembro di seguridat a konstatá ku tin un fuse box na kandela. E fuse box aki ta pone loke nos ta yama den e mezzanine ruimte, unda e pompnan di e chilled water chillers nan ta, ku ta fria e awa pa e airco. Di biaha nan a paga e kandela aki, e miembro di seguridat mes, e personal di TD ku tabatin warda nan tur a yega na mes momento. Nos mes un hefe di seguridat a yama brandweer pa por bin wak si tur kos ta ok. Na hospital nos tin lokual ta nos ta yama un building management system outomatisá i esaki di biaha ta detektá ku tin un problema. Anto esei a shut down e pompnan, tin tres pomp, a shut down tur tres pomp di e chilled water. Esei a hasi ku despues di un rato a kuminsá bira kalor pasobra e airco nan a paga. Anto eigenlijk ora nos mester a tuma kontakto ku e doño di gebou, na e kaso ku ta SOGA, i pa nan tuma kontakto ku nan ekipo di mantenshon pa nan por sende e chillersnan aki bèk, òf e pompnan eigenlijk. Esaki nos a logra sende un pomp basta lihé i e di dos pomp un rato despues i awor aki nos ta bezig draai riba dos pomp. Tin un mas ku eigenlijk ta den reparashon ku si tur kos ta bon djaweps awor nos tene kla, awor nos tin tres pomp di kual semper dos ta draai na mismo mismo momento. E tabata un rato di di insertidumbre si pa e pompnan ki ora nan ta sende pasobra no ta den nos man, e ta den man di tersera manera mi ta bisa ku e ekipo di mantenshon ku SOGA ta kontratá. I esaki hasi si ku eigenlijk nos mester a pone hende, mobilisá diferente hende pa wak si akaso nan no logra kiko nos kiko ta e siguiente stapnan. Pero danki Dios esei a logra na na tempu i ku eigenlijk nos por a sigui operá sin ku nos mester a mobilisá un pashènt òf un trahadó pa un otro afdeling.